Hei ta kat su. Hi, KFC. Hi. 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 Hey, praise the Lord. Hi, sir. Hi. Hi. Ai kazanc salou kan, kazanc Brother Dinggu Ngam Malangmei, kamei hei Riangpang, Namthan kamei the. Hei kumna kamei hei Gurugram khou, Haryana khou, Caleb Institute kamei khou MTh ni luailouna bammei the. Khou khou ruina ravtaanv taanv khang chamdanvna bammei the. Ravguangc ruina ndiu kei, ndiu kei lana. aniu khang kage naimei tei swlou biuna, swlou ni the tw bammei the. Meic guayna ruina, lupuan naimei kaguayna ruina, kinglou chulou twna gay nimei twmei. Kamei hei Catholicmei tuang pastor hamh mak ge, Baptistmei tuang pastor hamh mak ge, Seventh Daymei tuang pastor ni hamh mak ge, Revivalmei tuang pastor ni hamh mak ge, khou khou ruina Adventist namei tei, tabui cho, kazat kazat affiliation baihmei baihmei particular swmei tuang hei e twmei hamh mak ge. Hei hei thu, KCFC twmei thu, meic guayna ruina thaylou twna gay nimei. Hei thei church tuang position kiu, interdenominational, meic kaguay rui Khrista zanc khou kariuna kalum bammei tuang bammei twmei tei the. Heikumna kamei hei khang tei chamdanv kai khang the. Thowkumhmei sa thuan lat namei tei, lanai swmei tuang kapaeng kazaeng tuang lat tei kinglou pary o twmei tei aniu tuang pastor hei nchumhmei gaymei bumaengh luan khou, Ravguangc tuang suaihiam nang kai kaikhunc khou, akai kaikhunc khou, nang taanv bam khou tei, nang tuang panty khou tei phungc guangmei tuang saeng kat khou aniu kat gutna bam tuang e twmei tei diu gay ni pastor tei hei khang diu gay. Thangc ku e, Ravguangc gaymei paan ruina, tei guay duipi duiba, luangpey swna lungc bam sini, aguayna ta, aniu guay ta zay guang riuloumei Ravguangc ta kanganv makna thangc ku the. Kumna ai minute 5 na khang, 5 lungc rui ni puan ni tham mak ge, kak ni kak ni tuang mak ge, hap ni hap ni tuang mak ge. Tiki, arui sai salou nimei tuang latkaeng hei, come and dine twmei tuang latkaeng bang da khou tei, sai nang ai aniu guay akumhna gather sw bam cho twmei tuang lat na tei, ai kumna salou nina de. Aina thangc ku e, sai hei aniu guay khang Nruangmei twmei zat guay hei tingkauh thu ni, nang ai aniu guay hei nruangmei tuang lat swna aniu guay lat sa puni. Nruangmei tuang lat swna aniu Ravguangc ta thuanc puni, nangniw lwm ni tu cho. Revelation khou ta salou e, every tongues, every language ni will confess Jesus is the Lord. Tangkhulmei puni bam kandiu, baihmei tuang tribe bam kandiu, mei nung ka thu, katuang katuang lat swna Ravguangc ta thuanc puni. Asei, kummei tuang khudam ta, nang ai aniu guay ni, lat samna bam bam tuang e, mi tuang kai kai khou, salou ni tuang e. Mi tuang khudam ta the nang ai aniu guay. Asei gather swna bam bammei kiu. Twmei tuang number one point ta asei. Mei guayna khou kariak ni tuang e. Kaneimei khou salou ta nimei ruina, nang ai aniu guay hei Ravguangc ruina, nang ai aniu guay katuang guangcdic khou ta ni aniu guay taektw tu sa. Mei tuang taektw kiu tabui twn sw kan cho. Millennium. Tingkum 1000 kamei le guang tu sa ma. Aniu guay kata guang tu sa ma. Aniu guay taektw tu na. Sai nang ai aniu guay kakai khou chamdalouna bam the. Mei tuang khudam nunc guay hei, nang ai aniu guay tuang shadow kam the, aniu guay hu khou, aniu guay lungc guang nimei tuang meng e. Sai, lwmloumei nunc guayna khou mei tuang latkaeng kariak ni pi tuang e. Tii ningtowlou dat pi tuang e. Sai hei, Poubauhmei Jisu Khrista ruina, kamei ruina mbaanv kandih ramh khou guang lungc lana bammei ganv khou, ching khou thay mak ge, nzaeng khou thay mak ge, kamei khou ta lana gaychamv dinc kan e. Asei ganv khou thu aniu khang church nai e, pulpit nai e. Tiki Poubauhmei Jisu Khrista ganv khou thu, dui paeng luang paeng khou ta lana, kamei hei Ravguangc tuang gaychamv, Kapu tuang gaychamv, ringhmei tuang gaychamv, masei katuina ta guang patlou kha, kamei ruina mei tuang gaychamv dinc kan e. Tiki nang ai aniu guay asei, sangaymei ri the, kabam gaymei tiilou e. Aniu guayna asei kaduaina bam bammei unity in Christ ni. Aniu guay kaduaina Khrista zanc khou, nang denomination bai bam kaniw, tabui bam kaniw, nruangmei twmei twna zanc aniu guay khatna ri the, Ravguangc ta akhatna ri the twna meic guayna machutna bammei. Nang tuang denomination baina bam kaniw, tiki nang ai aniu guay tangclou nimei thu, aniu guay tangclou nimei bam, aniu guay tuang goal, aniu guay tuang destiny thu, Poubauhmei Jisu Khrista katuang kingdom, katuang guangcdic tei aniu guay gut khang e twmei ta meic guayna tuang goal nai tim zaeng rui, nang asei aniu guay chwn gayna, aniu guay kai khou guang tuang e twmei salou ni tuang e. Sai nang ai aniu guay guangloumei na hamhna sai, aniu guay tuang panty ni ravchaptatna lungc khou twmei ta kariaklou ni tuang e. Kathumhmei tuang point khou, nang bamlou bamlou loumei tuang khou tei, nang tuang riu ganvmei tei galou bam o twmei ta salou ni e. Sai nang bamloumei bam khou tei, nang tuang gaychamv tei dinc lana, gospel tuang gaychamv tei dinc ta bam si nu tei, nang kai tuang kaikhunc khou tei nang bam lana, bam sip siu lana bam lana, Kamei tei nang tuang khay lia gaymei tw rui nang tuang example tw rui na Christian tuang role model kalian bam tuang ti si. Hei kai khou ta nang mall khou taanv taanc bam kadiu, nang BPO khou taanc bam kadiu, talou rui bammei bam khou tei nang tuang lun, nang lun rui na Khrista tuang represent swna bam bam tuang e twmei tei sai. Kathumhmei tuang point khou mei guayna kati ningtow ni e. Sai nang ai aniu guay hei damna damcloumeipu aniu guay kalun thay tip zaeng sai thiammei daihmei nang ai aniu guay kai khou gather swna bam bam tuang the. Kumna mpeyna neihla the, Ravguangc rui na mansei katuina ta Ravguangc tuang suaihiam gayna tiiloumei sw di o. Asei Ravguangc tuang latkaeng rui na sam ta, come and dine, guangna ku tho twna samei hei mei guayna ta open invitation kau tuang the. Campaign sw tuang khe Ravguangc tuang lat rui na aniu guay tingkauh ta kho twmei tei asei tuang latkaeng rui na agang rui na ai sana luailoumei sw ni the, mei guayna ta tuang. Aniu rui nzianmei pastor ta thuanc ku the. Sai khou ni aniu guay rui na fun activities azuh ni sana kailou e. Nang tuang ringhmei tuang gospel latkaeng ni aniu kathay kailou the. Hei na ramh nga aniu guay rui na chwncham lungchamhmei tuang taektw chwn gay taektw hei ni tu suina tulou the. Mi guay hei nang hym khang taanc kailoumei tuang the Pu Ravguangc. Na ta daina thuanc ku the kumna aniu nang khou huayney e, alau thiam thei meic kathuicna tei hei nang tuang Bumaengh rui na nang tuang swlim bangc gaymei khou tidup tan tanlou tan tanlou pu tho, gulou gaeklou protect tan tanlou pu tho twna nang khou huayneymei tuang the. Ravguangc zauzian gaymei bangc khou aniu guayna ta Khrista chwn gay Christian Fellowship Chennai ti hei Ravguangc rui na zaylou tan tanna bam e sei nganvna. Hei nam ga kadai swna sei dinner outing cum open air fellowship hei TT Takani Velachery khou kaina thuina takei the. Kumna Ravguangc ta ni maansei ta ni thuanc ku the, maansei kasing gayna guanglouna bam the, gaanv phay bu hei kumna guanglouna attend sw suina swlou e. Hei na kumna tuay zang gay church mei nunc guay rui, gansu gandauh nunc guay rui dimlou pi paan rui na sa e, mei tuang guay hei tat kai thuina tat kaina bam tuang khe. Kumna Ravguangc hym dai kaniw tho mei guay hei taanmei ruaimei kathuimei ru khou suaihiamlou pu diu khang Jisu zanc khou nai e. Aniu Rongmei nac nunc, Manipur, Nagaland, Assam lungc bammei nac nunc guay, Chennai khou lungc bammei nunc, chwncham lungcham ma, baudun cham ma, kha katan zianna, kakuam kasuina gay nimei tuang saeng khou, Ravguangc tuang zauzian pang khou rui na, pum akhatna swna, pum khou nac nu nai bammei kumna, chwncham ma kha katan zian kaduaina lungc bam khwan o twmei lakaeng, atuang lakaeng swna salam tuang he. Asei Chennai khou bammei aniu Rongmei fellowship rui na asei ganv khat ganv khat lun thei howna khang karumei ganv rengna bammei khang ta mpeyna daina cham ku e. KCFC rui laengloumei Come and Dine twmei tuang theme bang khou sport khatni takdu tu chammei tuang laengloumei tuang lungc khou meic guayna enjoy sw the, mpeyna kha neihla the. Than ku hak the leader guay ta. Guangloumei guay ni guang gay tho, guangna, katam la cham khou meic guayna mathangc khou tho. Meic guayna ta asei hei dinner outing khatni fellowship, open fellowship guay, pastor kaniw guay rui na arrange swlouna, chamranglouna, tun ku hak the, twna kaganv tu gaymei ni tulou, sport khatni activities kagaymei azuh ni kumna laeng palouna tun ku hak ding the. Sei 1st July 2024, gayliang tuang timei khat sw the. Khrista Chungay Fellowship Chennai, KCFC rui na laengmei dinner outing cum open air fellowship hei gayna nthuihna takailou the. Ravguangc tuang zauzian paan khou rui na nthuihna gayna takailou the. Zauzian kiu masei guay gayna nthuihna tei thu luailou lana khang khang Ravguangc tuang ram gay tei hei khat le khat khou lungcdauh lana chwn khat lung khatna sw lana sei tuang events kaguay hei fun activities azuh takai the, chwn gaymei tuang taktu tun chamlou the, khatni lukbi swna Ravguangc tuang gaychamv hei pastor na share sw chwn swlou the. Mi hei kummei kumna grand success sw pla ge twna ning tuang de, tiki Ravguangc khou aniu guay rui na pouloumei tei hei aniu tuang ravsuai daulou tan tan bammei paan khou na gayna nthuih thik thing asei hei ni takailou the. Mi hei Ravguangc tuang suaihiam e. Aniu meic kaguayna rui na ningsing tat tana ningsing bam kha nai e. Kumna guang nimei tuang kaganv guay khou ni hei khang suang sini gay bumei tuang dam hei laatow dat pung e twna ni lwm gayna bammei tuang the. Kumna sei guangloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui na suaihiam padik meic kaguayna khou hei tiilou puni twmei lwm gay e. Tei hei katuang suaihiam hei laatow lana tat padakmei ni nai the. Tei khamhmei khou khamhliangmei sw lana aniu guay hei tei bam duhmei guay ni tat padak puni the. Mi khou hei Ravguangc Bumaengh rui na meic kathuicna tei hei ntau khatni tingsaeng zaeng lamluai duang lana suaihiamloumei sw kandi tho twmei hei saloumei tuang the. Kumna khamh khou guang nimei 13 August next month hei aniu rui na kungna nkhwanna bammei tuang Foundation Day khatni Thanksgiving Day hei gayna thuih takai khang meic guayna rui na ningtow luailou dat tho. Aniu tuang church KCFC suam bammei tuang tingmik hei aniu guayna observe sw suina sw puni. Uza gaygaymei rui na ni kaina mi tei hei suaihiamlou puni. Mi khang tei meic guayna rigunna bam khou sei gayna ariumei kum 13 August nung kiu meic guayna rui na nzianmei guayna guang a sei kumna sariu dat lana neihla ncham dat kho twmei hei khamh khou salam tuang the. Tuang ku the.